wa a'malin wa tahqiqu asrarin wa manamatin wa maqamatin wa ahwalin. Itulah jalan-jalan segala sifat yang baik dan amal yang baik, dan membetulkan hati, dan mimpi, dan makam, dan hal. Yatalaqqahar rijalu anir rijal bitahqiqi wal dzauqi wal fi'li wal infial, yang mendapat akan dia oleh urang-urang nang wali dari atasannya, yaitu wali jua, dari atasannya wali jua, dari atasannya nabi. Bitahqiqi wal dzauqi wal fi'li wal infial, yaitu dengan meyakinkan pertama, nang kedua merasa, nang ketiga memperbuat, nang ketiga menjadi darah daging. Nang ngaran melihat Tuhan di mana itu jadi darah daging udah. Asalnya dulu percaya bahwa Tuhan itu bisa dilihat di mana-mana dengan hati dan iman. Percaya dulu. Nang kedua naik sesudah percaya merasa. Nang ketiga naik lagi jadi darah daging. Jadi kada berhajat kepada ingat lagi. Udah jadi darah daging. Jadi nang ngaran zikir itu bukan di muntung lagi, udah jadi darah daging. Itu pahabisan daripada jalan urang tasawuf. Ala hasabil fathi wal fadli wan nawal, samunyaan itu manggiring Tuhan nang mambukakan. Pabilanya Tuhan bukaakan satangah hari, satangah hari itulah melihat. Pabila Tuhan mambukakan saharian, sahari itu melihat. Pabila sahari semalaman, pas kasing guringan. Asik melihat aja. Nah, di sini ada dalam al-qasidah nang rajin dibaca Guru Bangil malam-malam itu. Kaifa tanamul uyunu an malikin subhanahu la ilaha illa hu. Bagaimana mata hendak guring lamun Tuhannya tetap menampaiakan keelokannya. Ada kita kada guring jua lah. Kenapa yo? Belisan aja kada mau guring. Kenapa? Darah naik. Ada urang nang kada guring tadi melihat Allah Ta'ala asik. Hah? Ada jua pulang nang kada sing guringan semalaman. Mbahnya bulik mendangar urang hayya 'alas shalah, jar urang. Nah, salah am gawian aja. Ujar urang hayya 'alas shalah, salah gawian aja. Napa mun semalaman menonton urang bawayang? Semalaman jua. Tahu wahini pulang nang zaman urang baperi-perian ya semalaman jua kah? Banyanyi. Nyanyian-nyanyian itu menjadikan hati kita munafik. Jadi anak-anak kita sekarang banyak nang jadi munafik gara-gara tayangan-tayangan di TV, nyanyian-nyanyian. Tetapi anehnya kita selaku uma bapanya imung pabila anak bisa banyanyi. Karena apa jadi imung? Jahil. Apa mun padakan bungul sarik. Sudah jua diulahakan gantian nyanyi. Mabrakal yaum zadina li qasdi ziyarah lil imamil muazzam kanzana wa tijarah. Mabrakal yaum zadina li qasdi ziyarah. Lawan terbangnya pulang nang dianukan, ganti gitar. Hara anak buah kita tetapi mau. Mbah sudah nang iman di dada rasa malacung. Bah kata lagi, no, no, no. Madat sama sekali bubuhan munafik ini. Kada ini anak cucu Datu Kalampayan nih, handak jadi munafik kah? Kasian padatuan di Kalampayan tuh. Jarah sudah kada, membangun kubah sidin kada, mengirimi sidin Fatihah macam-macam kada jua sudah. Gawian pulang membari malu lawan padatuan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ala hasabil fathi wal fadli wan nawal, manggiring Tuhan mambukaakan hatinya dan anugerahnya dan pambariannya. Kama qultu fi kitabi Ar-Rasyafat Syi'ran. Sabagaimana aku pernah mangatakan di dalam kitab nang aku susun yang diberi nama Rasyafat. Ini ujar Habib Abdurrahman bin Abdullah Balfaqih. Syi'ran. Nah, bapak-bapak, apabila Quran jangan pian membaca kecuali tafsirnya. Apabila hadis jangan membaca kecuali syarahnya. Apabila syair jangan wani membaca tanpa syarahnya. Adapun syarah Rasyafat diberi nama Matali'ul Anwar fi Syarhi Rasyafatis Sadatil Abrar. Sayangnya kitab ini kada dicetak. Matali'ul Anwar fi Syarhi Rasyafatis Sadatil Abrar. Sayangnya kitabnya kada dicetak. Jadi kita handak membaca Rasyafat kada kawa kecuali dengan syarahnya. Lamun Rasyafatnya dibaca mamaham salah, sama lawan Quran, lamun kada bisi tafsirnya salah mamaham, sama lawan hadis kada bisi syarahnya luput. Lamun Bukhari salah, rawahul Bukhari, jangan membaca khatib dulu lawan hadis itu kecuali ada bisi syarah Bukhari. Misalnya Qastallani misalnya. Jadi memaknai hadis itu persis dengan syarahnya. Emangnya utak kita wahini sama lawan urang Qastallani? Lain. Utak kita ini sama lawan Imam Jalaluddin Sayuti dan Jalaluddin apa? Mahalli, yaitu tafsir Jalalain. Lain. Makanan kita aja lain, zamannya lain, ibadah kita lain, ilmunya lain. Baik kita menurut apa paham urang nang bahari aja daripada kita memaham sorang Quran, hadis dan syair-syair itu. Nang mangarang Matali'ul Anwar fi Syarhi Rasyafatis Sadatil Abrar, yaitu Al-Arif Billah Abdullah bin Ahmad Basuda. Ini tulis tangan kitabnya. Alhamdulillah di rumah ada, karena ulun banyak tamu-tamu dari Hadramut. Biasanya tamu tu membawa kitab-kitab nang antek-antek itu. Ada satu kitab lagi pian lah dari Hadramut tu nah. Kalau kita baca mulai di sini nah, mintu nah. Baka pinggir mintu jadi nahu. Kalau mulai pinggir sini kamari jadi sorof. Kalau mintu nah kulilingnya jadi fikih. Kalau mintu kulilingnya jadi tasawuf. Ajaib. Ajaib, jadi di mana mulai terusakan caranya itu. Ulun tetampian di Badul kitab tu disuruh-suruh baca kada tahu ulun. Ke mana sambungannya? An, daripada Tuhan memberikan futuh terbuka di hati urang itu masalah ilmu. Ada kita ini kada mun futuh, Bu. Lamun gaulan urang siang malam ulama aja, dimapa tia ilmu aja nang dapat. Nang didangar talinga lawan kuping ta ilmu, mun nang didangar nene tes ning kuning. Artinya sete lawan nasi kuning. Ini kecap. Nomor satu. Ini paling kental. Tel kental. De onde. Ini mapa nih tu siang malam mendengar onde-onde, kitab kental. Ini kental. Bujur kada? Sarumahan kita nang didangari siang malam talinga nang apa? Ada urang siang malam mendangar ilmu, mata malihat kitab. Sorong napa, mata ka mana, talinga ka mana, batis pang bajalan ka mana sorong? Ayo, periksa batis tuh. Ka mana batis bajalan? Aku nak mendatangi kamar aja bapak mutalaah, nak mendatangi kamar nak membaca Quran. Han batis urang. Mun kita napa? Aku handak sepak bola dulu. Nah. Jadi batis sorang lain, mata lain, talinga lain, muntung lain, utak pang sudah. Itu gin marasa hebat jua pulang. Ya tak ada insaf-insaf aja kan. Nang hidup ni rugi. Syi'ran, ومن يكن بكل علم عالم ولم يذقها فهو ساه نائم. فخف عليه ما يخاف الهائم عند كفاح الموت والأهوال، ونيلها من منح فضل وهب أو فتح فضل بعد جد كسب، لا من روايات الورى والكتب، ولا بقيل علمها أو قال. طوبى لمن طاب له استعداده وانحل من رق السوى فؤاده. فؤاده. Lamun ada nang kiaduhu diganti dengan fuaduhu. فحل في, lamun ada nang ain, عن atawa من diganti lawan في. فحل في عين الحجى رشاده فذاق منها بلة ببال، فبلة من كأسها المختوم تملأ رياض القلب بالعلوم، وتحفظ الفهم عن الوهوم، وتطلق العقل عن ال, lamunnya ada من salah, عن العقال. ومن يكن بكل علم عالم. أي علم الشريعة والطريقة. ولم يذقها، أي ولم ينل المعرفة والمحبة، فهو ساه نائم، أي فهو كالنائم الساهي في عدم الإحساس. Barang siapa semua ilmu syariat dan tarekat dikuasainya, tapi inya kada merasa akan ilmu makrifat dan mahabbah, maka orang itu tidak ada lainnya, persis urang nang guring, nang lali pada katiadaan bisi pamrasa. Lihat, urang guring talah batilanjang marasa inya. Urang guring tah muntungnya macam-macam marasa. Nang kaitulah urang alim ilmu hakikat, apa, ilmu anu zahir dan ilmu tarekat, tapi kada sampai kepada makrifat lagi, balum sampai kepada makrifat, urang tu sama lawan urang nang maigau aja lagi waktu guring. Batilanjangnya kada marasa. Baliuran, liur basi kada marasa. Tapi masyarakat maanggap urang tu sudah alim besar. Sebab ilmu-ilmu syariat dan ilmu tarekat sudah ada di utaknya semuanya. Padahal urang nitu balum dapat makrifat lagi dan mahabbah. Jadi, ومن يكن بكل علم، أي علم الشريعة والطريقة عالم، ولم يذقها، أي ولم ينل المعرفة والمحبة، فهو ساه نائم، أي كالنائم الساهي بعدم الإحساس. Itu menurut di dalam kitab Matali'ul Anwar, syarahnya Rasyafat. فخف عليه ما يخاف الهائم، أي الضال. Maka hendaklah ikam takut atas akhirnya umur orang itu, sebagaimana engkau takut lawan urang nang sesat di tangah jalan. عند كفاح الموت, pada ketika datang matinya, والأهوال, yaitu kada baislam matinya. أهوال, أي من الموت على غير الإسلام. Jadi urang nang alim syariat dan hakikat balum mendapat makrifat dan mahabbah, maka dikhawatirkan matinya kada Islam. Naudzubillah min dzalik. Ini urang alim, apalagi urang nang ahli dunia, pangkat, duit, Masalah agama kada tahu lalu-lalu nang kaya apa hidupnya. Coba disadari pang. Bini kita, anak kita, minantu kita, nang kaya mapa? Ada jua kah alim syariat, tarekat dan makrifat? Ada jua kah? Lamun kada, ini nah, fakhaf alaihi ma yakhaful haimu inda kifahil mauti wal ahwali ay minal mauti ala ghairil Islam. Wa nailuha min manhi fadlin wahbi. Wa nailuha min manhi ay ata'i faidin ay faidin wahbi bi mahdil fadli. Barmula mandapat ilmu makrifat tadi. Min manhi fadlin wahbi, dari pambarian curahan semata-mata anugerah dari Allah. Ay al-jazbu qoblal kasbi. Ini maksudnya urang nitu ditarik dulu oleh Tuhan hanyar bagawi. Jadi urang ini ingat lawan Tuhan dulu hanyar bagawi. Ingat lawan Tuhan hanyar bagawi. Nah, ini caranya urang nang mandapat makrifat. Sebelum bagawi ingat lawan Tuhan dulu. Jaka dibaca la haula wala quwata illa billah. Jaka dibaca la haula wala quwata illa billah. Sebelum sembahyang, la haula wala quwata illa billah. Lalu ya, usolli, fa usolli. Nah, membaca usolli itu ingat sudah bahwa ini adalah billah. Jadi membaca usollinya billah. Nah, kemudian Allahu Akbar, ingat semuanya sudah dengan Allah, dengan Allah, dengan Allah, dengan Allah, sampai assalamualaikum dengan Allah terus. Ini lamun urang nang jazab itu sebelum kasab. Ingat lawan Tuhan dulu, baru bausaha. Coba lihat, urang tawaf lawan sa'i, kita ambil sabuting sa'i. Sa'i itu kan bajalan, arti bajalan itu kan bausaha antara Safa lawan Marwah tujuh kali bulik. Soh lah sa'i lamun sebelum di mikot? Hah? Baluman kita maambil ihram di mikot, bisa lah sa'inya diterima? Nah, jadi ihram di mikot dulu. Minta, jadi jazab dulu hanyar kasbi. Nah, itu artinya ingat lawan Tuhan dulu hanyar mulai. Sebuting sudah antu, sebuting nang kaya itu. Ingat lawan Tuhan hanyar mulai bagawi. Tarekat Sazaliyah nang kaya itu pian, tarekat Sazaliyah nang kaya itu. Mendahulukan Allah hanyar bagawi. Nomor dua, au fathi fadlin ba'da jiddin kasbi. Jiddin kasbi ay ijtihadin kasbi. Atawa dibukaakan Tuhan dengan kurnianya, tatapi malewati kesungguhan usaha dulu siang malam. Nah, ini ngarannya al-kasbu qoblal jazbi. Itu artinya bausaha dulu hanyar tabuka. Bausaha dulu hanyar tabuka. Nang tadi tabuka dulu hanyar bausaha. Nang ini uyuh ini bausaha kada tabuka-buka, bausaha kada tabuka. Ya kaya istilahnya nini ne badatang tuhuk banar badatang lawas banar hanyar tarima urang uyuh kalo. Maumpani bapacarannya ni tuhuk banar. Ada nang dahulu tadi kada, urang nang maraih. Nah, itu nang urang nang maraih. Kaya Guru Sup bahari diraih urang nah Guru Sup. Wan. Nah, baunggut Guru Sup katahuan kita. Nyaman diraih urang. Jadi sorong kan modal-modal urang. Ya kalo jujurannya dari urang, semua dari urang. Rumah dari urang, semuanya dari urang, makanannya dari urang semuanya, sampai ke sepatu pengantinnya dari urang jua. Ada nini sorong tuhuk bausaha dulu. Hanyar ingat, ini dari urang ja, tapi tuhuk sudah. Iya nang batapak dada kalo unda nang bausaha baik dapat ini, kalo unda nang, kalo unda, kalo unda. Itu ta. Ini nang kadua nini. Dapat jua pang, tapi sampat manyirikakan, manyekutukan Allah tu sampat. Ada nang dahulu tadi kada sampat manyekutukan lalunya. Ikhlas mulai awal. Ini manggiri gurunya. Pabila gurunya badahulu jazbi hanyar kasbi, muridnya kaya itu jua. Pabila gurunya kasbi dulu hanyar jazbi, kaya itu jua. Kada kawa pang kita pabilanya gurunya napa bakamih badiri jar, muridnya bakamih sambil balari-lari. Lalu ada pertanyaan, lamun aku nih handak dapat ilmu makrifat, mambaca buku-buku makrifat, kan wahini banyak buku-buku makrifat, banyak kalu lah. Bacai bukunya, dapatlah sudah makrifat, hanyar baca bukunya aja. La min riwayatil wara wal qutbi, ai ulama zahir. Kada bisa didapat ilmu makrifat lamun dengan perkataan-perkataan ulama zahir, dan kada bisa didapat dengan kitab-kitab dan buku-buku. Jadi urang nang mambicarakan makrifat dapat di buku-buku, kada usah umpat kita. Inya itu hanya napa tadi kalau urang menjualakan barang urang, kenapa kita mangempet tu, pangempetan aja. Pangempetan aja, baca kitab sini, baca kitab sini, baca kitab, kumpul-kumpulakan, kumpul-kumpulakan, lajarakan. Dah inya kada tahu jua, kada marasa jua. Maka nang ini nang banyak banar bataburan sakali ni. Urang tuhuk dulu berapa puluh tahun batapa. Nang ngaran sabarnya menerima segala musibah, bala macam-macam. Nang ngaran mangalah, bilang saumur hidup mangalah. Kada bisa bakakalahian, kada bisa lalu mangalah aja. Nang ngaran basadakahnya apanya, maka tahu lagi, tuhuk urang hanyar dapat. Wala biqilin ilmuha aw qali, ay bitariqil qil wal qal. Dan bukan mendapat ilmu makrifat itu dengan ujar si anu, berkata si anu. Napa bahasa kitanya? Kada kawa banyak pander. Lah urang banyak pander, kadada harapan dapat makrifat. Mun kita ni kada banyak pander, tapi siang malam. Ngalih banar handak manyarongon, tangalih banar. Mamati handphone taindah banar. Kalau pina ada ja nang mamenderi. Mun urang kada nang menderi, saurang ka mana ka bapander? Daripada indah ma. Padahal kalu banyak pander, kadada harapan dapat makrifat. Mambaca kitab-kitab aja kadada harapan jua makrifat. Ai bal bi tariqis suluki ilal wisali. Tatapi dengan jalan, artinya kita itu baamal ibadah sampai terbuka. Jadi jalannya itu ya ka guru sudah malajari Quran, dibaca Quran, ya ka dalail dibaca, istighfar dibaca, doa dibaca, itu ya ka sadakah diamalakan, sodakoh diamalakan, sodakoh. Ini napa sodakoh pina mendak, pina ampih basodakoh. Sedangkan Quran mamadahakan wa yurbis sadaqat. Urang nang basadakah sugih. Nyata aja pang guru aja, mun urang basadakah tu sugih, mun urang susah kada kawa basadakah. Kada inya mintu pang. Artinya urang nang basadakah tu akan diberikan Tuhan kasugihan. Lamun sudah sugih jua pang basadakah, magin jua sugihnya. Ada riba, rentan, bunga, anak, cucu, duit. Yamhaqullahu riba, Tuhan mahabisakan harta riba. Urang nang bagawi rentan banyak banar baelang ka rumah ulun. Anu jar, ditipu urang jar, ditipu urang habis. Napa pian? Tuhan sudah mamadahakan, jangan kita perseorangan, nagara ada tasanda, nagara tasanda apabila main bunga-bungaan, apalagi kita perseorangan. Kalu nagara nang mambayarnya rakyat kada masalah. Kalu kita perseorangan, pabila tasanda, siapa nang mambayar? Anak bini mun kita mati takajut. Uma jahatnya lawan bini lawan anak, sudah maninggalkan mati badahulu, utang pulang inya mambayari. Mudahan kita sakulawargaan disalamatakan Tuhan daripada riba-riba ini. Jangan mancari jalannya lagi. Itik tu kanapa jadi bakunyung, batisnya kada sampai. Iya kalo? Kanapa jadi padakan halal kalu inya, anunya inya katuju. Nang madakan riba tu halal, inya katuju. Padahal marugiakan urang itu. Mudahan aja pang kita ni salamat lah barataan, mudah-mudahan. Ya Allah, kada gagampangan hidup sidin, ujiannya pian duit, bini, anak, awak, talinga, macam-macam. Wahini zaman gosip. Ada nang urang duit banyak aja, kulawarga sudah takarubut, kubur basedia, dipadahakan haja handak bajual rumah daripada gasip wahini. Daripada handak manyanyakiti hati urang, macam-macam aja wahini. Tuba liman taba lahu isti'daduhu. Tuba syajaratun fil jannah liman taba lahu isti'daduhu bi safa'il qalbi. Wanhalla min riqqis siwa ay ubudiyatil ghair fuaduhu. Maka mendapat satu pohon dalam surga bagi orang yang bersih baginya persiapannya, yaitu membersihkan hati. Wanhalla min riqqis siwa ay ubudiyatil ghair, dan terpacul ia daripada menyembah nang lain dari Allah. Fuaduhu, hatinya. Jadi urang nang mendapat makrifat itu pertama hati bersih, nang kadua tidak menyembah nang lain dari Allah hatinya. Nah, apabila nang ini dilaksanakan, insya Allah dibukakan Tuhan makrifat tadi. Fahalla fi ainil hija rasyadahu, ay aqama fi ainil aqli rasyadahu. Menetapkan ia di dalam mata akalnya akan kebenarannya. Fadzaqa minha ail ma'rifah bullatan syai'an yasiran bibali ay biqalbi. Maka merasa ia dari ma'rifat sesuatu yang sedikit. Fabullatun min ka'sihal makhtumi al fal yasiru min ka'siha al ma'rifah al makhtumi tamla riyadal qalbi bil ulumi. Maka sedikit daripada minuman-minuman makrifat yang ditutup itu tadi botolnya, nah, memenuhi akan telaga-telaga hati orang itu dengan segala macam ilmu. Apabila makrifat sudah masuk ke hati orang, semua ilmu terbuka. Habib Muhammad bin Alwi Maliki itu pian, karangan sidin labih ratusan. Nah, mangan tabuka semuanya ilmu macam-macam. Apabila sudah makrifat dibari Tuhan sedikit saja, ilmu semuanya tabuka. Tinggal lagi nang dijaga, ujar guruku, apabila tabuka ilmu, hati-hati, nyawa hamba Allah, bukan hamba ilmu. Karena banyak manusia nang takabur karena banyak ilmunya. Jadi apabila ilmu tabuka, hati-hati, jangan sampai terhijab dengan anwar, yaitu ilmu. Anwar itu ilmu. Itu pasan guru ta, apabila tabuka ilmu, jaga, jangan sampai tertipu. Wa tahfadzul fahma anil wuhumi ay syukuki, dan menjaga ia akan paham daripada keragu-raguan. Wa tutliqul aqla ay aqlal arif anil iqali ay quyudil awhami wasyukuki, dan memacul akan urang nang arif billah akalnya daripada terbelenggu dengan waham dan ragu-ragu. Itu di dalam kitab Rasyafah. Fa idza alimta dzalika fa'lam anna tariqas sadati ali Abi Alwi nasjuha ala hadzal minwal. Fadhahiruha ulumuddin wal a'mal, wa batinuha tahqiqul maqamat wal ahwal. Wa adabuha saunul asrar wal ghiratu 'alaiha minal ibtidal. Maka apabila engkau sudah tahu yang demikian itu, maka ketahuilah bahwa tarekat ahli sunnah wal jamaah susunannya atas sebagaimana yang di atas tadi. Zahirnya ilmu agama dan amal ibadat, isinya adalah membenarkan segala makam dan hal, dan adabnya menjaga hati daripada dibuang-buang. Fadhahiruhum ma syarahul Imamul Ghazali minal ilmi wal amal ala manhajir rasyid, wa batinuhum ma awdahu Syadziliyah min tahqiqil haqiqah wa tajrid tauhid, wa ulumuhum umum qaum, rusumuhum mahwur rusum. Maka ahli sunnah wal jamaah, zahir mereka itu seperti apa yang sudah dinyatakan Imam Ghazali di kitab-kitab karangan beliau seperti Ihya, daripada ilmu dan amal menurut jalan yang benar. Adapun hati mereka ahli sunnah jamaah seperti apa yang diterangkan oleh Abul Hasan Syadzili.